Mɛn guany ni kɛ jɛ. Lar ni yɛ wä cɛ gɔaa. Dee ram kuɛn. Kɛ ram mi di̱t ni jɛn kɛ jɛ. Nɛ tɛ gar kɛl. Gar mi la ya jak kɛ yɛ wä cɛk. Kɛ cäŋ kɛl mɛ ca jiök tɔ tëëkɛ dämaar mi ci tekɛ riɛk. Cɛ ciek ram dɔ̱ŋ cɛ dhɔm go̱r yio̱w ti 60,000 birr, Ethiopian birr ca jiök. Käm ni kɛ gal marɛ ba kulɛ kam ji̱ kɛ jiök bi kiɛ kɛ payɛ bi. Cɛ lar wä thilɛ yio̱w. Cɛ lar wä thilɛ yio̱w. Kɛ bia kulɛ ŋa̱c dhɔl cam kɛn yio̱w. Kä ma di̱n ɛ time cɛ go̱r dee jiɛn bɛ jiɛn. Cɛ lar wä thilɛ yio̱w. So history nɔmɔ ŋa̱c kɛ jɛ ci mi kuak rɛn jɛ thɔk mi ci tuɔɔk Gambɛla. Then cua gar mɔ cua yiɛn, cua gar mɔ cua jɛ kɛ ci mɔnɛ cek. Cua kuak diaal dee tekɛ jɛ cua kɛ naŋ. Kä ram mi la jal lɛt kä duɔr ni ciaŋ moc ji̱ yio̱w ni ciaŋ di yɛ pin duɔr mi cɛ wä thiec jɛ kä ji̱. So ŋa̱t kɛn kɛn dhɔl jɛn lɛr ni yɛ.